Scéal grá é. So, bhí lá nóin ann, Colleen agus fear, Liam agus Nancy. Agus bhí Nancy ag obair sa banc, post stúlna, mar ba Colleen stúlna í. Agus ba sais léach é Liam. Bhí sé ag obair ar an mád tarthála raibh sé mach ag sábádína with ar American. Bhí sé híos ag gaslan béir, agus péisce ag bhíad in rá na chéile, bhí sé go hónta. Agus dígurní bhí si ag éirí níos ceanúla ar chéile, agus bhí níos mó manína as a chéile, agus bhí sé drída me dro, not even speisialta, Tás a good féin. So, chúdar amach anyway, agus bhí béle únta plasta chúdar a rinke, agus an chéadúí of the tháinig Liam a bhaile na Nancy. Agus na chúdar an sláir sós go dtí an seomar lepan, agus na bhíadar póga. Agus bhí nithe ag éirí níos dáiríre, ach go tuman. Go tuman, bhí cheas Liam siar agus dúirt sé decrocht blog aháin a gomsan ná. Tá brónar fhí seo, tá go thomná ag rána, ach tá sé seo dechar domsa, an dúrfá cabhardom agus dúirt Nancy, Liam ó fócha, tá an rá, déanana mé éonúil de, so agus dúirt sé, ok. Tuair gála méid am agus an sin tarsteachtaí an seomar fóca. Agus a bhfuil leis an steachtaí an seomar fóca, go bhún sé an doras. Agus the chuir Nancy close le héisteach na hirirtí. Agus na chóla sí an scoil ar siúil agus an tuisce teachpanach. Agus bhí sé sé seo go brad, cúpla cuinnil, gadún of das, ag sé seo, anamán, so leis an ceach go dúirt. Fóca. Tríis gála méid anyway, the tháinig an gléach. Nancy! Agus dosco sí an doras, agus hiúil sin isteach, agus cad a bhí rimhí. Bhí go bhuine site isteach sa fóca. Bhí brístí báistí ar, bhí cóta báistí ar, bhí an seacaí tarthála ar, bhí an hata báistí ar nós go raibh sé dolig obair ar an mád tarthála. So, bhí sé féfantar agus dúirt sé áiread look, dúirt mé go dúir an cabhar dos cabhar mé dhéanamh, agus dúirt sí right. Agus dúirt Liam a Nancy, an bhéad fá an cin a chuir siúil. Ceart go dúir, is na chaisiú, is na tháinig an tuisce síos, ar os báiste. Agus dúirt sí, Nancy, an bhéad fá beidir solas a bhuacha is an asa ríise san í seile agus. Súisios ar tintre, Dúirt sé, Nancy a bhéad fá beidir cúpla kick a thuirt an doras agus é oscail sa húla an tap. So go raibh sí ábhar cúpla kick agus é oscail doras ga. Orlach sa bhí báiste tintre an stíreann chum. Agus tá bhain sé seo go raig anyway ar bheith cúpla na méad agus fórt le go brad ach dúirt sí ar Tara, an bhfuil chu é dhéanamh. Agus dúirt sé, leis an aimsir mar seo.